Pornani phaikha khe Jopri mung chai tongo, class rok khaya. Class rok khaya naini di. Porna phaima se. Ludo thwngwi tonglaio. Ko porna phaimani. Nai mo sobse man. Income, income. Bo simi thwngkukgo. So hey guys, good morning, tei welcome back to my new vlog. Hingke tini daily vlog ni day 2, second vlog. Tini miya to kaisa vlog no nugwi paikha Diwali ni. Hingke daily no ang 8ta o ang video phainai daily, mane daily rwnai ta kaisa kaisa, mane vlog yo phano mano, onyo phano khai mano, hingke daily no 8ta o kaisa video phainai. Hingke town o brush rok khaibai, tabuk tukuinai college o thanai. Nai tongni tini vlog no paiphle jora twi, hingke tabuk tukuiganai. Tabuk khe college thana bai ready wngkhana. Tukui rok paikha, tabuk college thangana, ready wngkhana, tabuk college dress chumana. Hingke ready wngbaikha guys. Nai bising college dress ready. Tabuk ready tongbaikha. Moja bai juta kajai hota, ta moja bai juta kanai, hori thanai. Thok rok phulchai kho, thok rok phulgana. O thok phulo ang. O thok phulkha khe bwkhnai heleng sa khe. Mane smooth wng thangsa. Serum, serum. Serum. Sweet. Hingke guys, ready wngkha full. Kanbaikha suit rok. Hingke tabuk thangsinai. Tabuk thangsinai to guys. Guys, thangsinai guys. Guys, tabuk khe college sokphaikha. College tabuk class ang thangwi tongo, English class. To, o jaga class wngnai sini English. Guys, megi twi nungwi na. Twi nungwi tongo. Tam bwtwi abo vlogger o twi nungwi aro sa hote content ma enno no. Gas lamo bo. Civil no gas tongo. EPR gas ma. English aye. Smile EPR gas. The smile EPR gay. I am proud of my son. Tei smile khai chani gay tei gay. Smile if you are gay. Iko smile khayo. Blogger gay. Blogger gay abo. Yang hang nang bo. Smile if you are gay. Bo se mwnwi tongo. Bo to gay no, nang ai. Tabuk jolpai chana phailaijak chwng. Wah, jolpai. Bangsa kanai. O bedek se kwrwi kha. Obo kana tabuk. Orle kalai liya tao. Mwnam, mwnam. Mwnam hai da. Mo video chaibo tonai pen mo gijik mano. Content mani changane. Kanai bota. Taka pala subjak se lei ko subjak. Kwchak colour kwtwi. Moja phang khuluk ta, moja phele phele nge diba. Mwnamu. Niyap sab khosanai se do, niyap mwnam no. Or ton siri ta ta yam tola ton nang ba ta. Kaisa bang kasaya. Manu thani kabak di, kabak di, kabak di. Kabak di kapal. Ya, biyek chakai thani ke. Ya, ba ke. Kabak thani. Yang pathai jiring kai. Okhana pura wanao kapra le kalainyu. Ancha sorot ke phaike. Nga thani. Nengge yang khe kaitham manai. I. Nengge khe kaitham manai. Twi. Size tongo. Thane. Neng kaimaya khe nengge. Kakwa batao. Kabak thane, kabak thane. Ar kabak phan thakiri te. Yes, serious. Are yang thani yang thaki ringka. Kun sai ma. Net ma yang phiruk ma ya jan jaga. Bon tam ni adventure khai tong ang sai ma le le. Yang para gri le. Tong bu kai le i ko tin chaka rogo. Tin chaka kai de. Tin chaka kai mano. Karang ma si. Ma. Lata khang nang toran himi khang mano. Lata rode kase mali mo. Ye pura lata dos khosne ni ke. Ye pura ni ara. Bui bui jong da. Du. Lata na de. Ena, ena ari pechani himani no. Mo suda ko budi kai mana ne. Lata na na bu. Kari jabuk. Are bari di. Kabak di kapal. Gaima, gaima kha. Oi. Ni. Jolpri mang chalaio. Naini di. Samni bwsa naini la bongsa kai tokha. Pornani phaikha khe jolpri mang chai tongo class rok khaya. Class rok khaya naini di. Khitom kwrwi mwkhra. Ba sola, sola dao. Sola dao. E koro koro sola dati rwbo. Class to, class tong tei se oro nahari jolpri rok chai tongo. Ongkhorwi phaikha. Aswk se khago nahari. Soita, soita. Pornani phaimani class khaiwi jolpri chai tongo. Mind fresh khai tong nang tam siya khai. Mo jai da mind fresh khai. Moja manami tong. Aska moja manami bin mo. I nari thambi berami tong thambi. Thambi berami tong ni ko. I thambi berami tong. Abo thambi ni ko bo. Nai thambi berami tong ne. Nai berami ne. Iku iku. Abo wa jolpri se beram. Motor moila khai khai bai. Wala ko solo kosto khe sa no yo kya. Just sar dong. Kolom thaka. Soms gari na tang sana. Kedel bangsa gari gym ka, gym khai nang lak. Workout masing thaka. Porna phaima se. Lodo thangwi tonglaio. Ko porna phaimani. Nai mo sobse man. Income, income. Bo simi thangkoko. Income. Class khaiwi putiko thangwi tongo. Budget ni kaisa kaisa na. Chajak kha chapla. Haisingo. Mo paio. Bwswk khibgwnai bathakde, ta chakhude, bwswk khibgwnai. Gana sabis mano, this is the money. Kumno ha, nang to paisa nai la. Nai bo, jobri bwswk table tong tei ru. Principal. This is the. Tabuk khe nogo sokbaikha. Class rok bo tini aswk maya because me Diwali bwla. Je tini class rok naliya. Je content rok phunukmaliya tam tam wngkha. Ke tini lengsoka class naya attendance rok simi haino mani phaikha. Ke tabuk dress up rok wngnai. Hwnkhe guys, tabuk bai tongo soita. 6ta khe ta bazar hati khai khe nai tongo. College ni phai kheno kisa thuka, thuinai tabuk. Bazar hati khai nongo phungni mai chajakya, phungo mai chawi ma thaka, because miya phungo songmani se hinkhe phungo waisa khe hor waisa khe tei mui kwrwi kha, mai mui kwrwi kha, khe phungo bo songliya lerwi thaka, hinkhe tak horo songchinai, because phungo songkha khe horo chakhe tei din chai miya wngwi tong kosto tongo, khe horo songkha khe mane tabuk chamano khe khwna chai phi manbwla, hinkhe horo mang songo, khe kisa hati khai nai tabuk, hinkhe hati khai gana. Khe guys, tabuk khe hati khainai phaidrop. Current se kwrwi abo se. Current kwrwi tong phaimani mar wngwi tongkha. Ya, tang mole. Ang khaksa current tongo. Yang sing khaksa kwrwi ta. Ang current tongo. Ya. Tong phaimani tam tini current disturb phaikha. Ang thajing phuru tini current disturb ma. Khe hati bandakopi paisi phaikha, dam wngbaimani 80 taka kg bo bandakopi, khe bandakopi kaisa paisi phaikha, tongphla mas marwng tongkha tabuk, khe current phaikha se songwi songwi chasinai, khe tabuk to songnai andro gundra wngwi tongo. Tabuk se current phaio, 8ta o current phainai. Mane tamo 8:15 wng tongkha, mai mui boksa kha tabuk se 8ta o nai bwswk 1 hour hai wngkha, apore se current phaio. Ba, tumphlamani, tumphlamani, aswk tumphlao. Koyek dino ba, mane o 2-3 dino ba mane kwchang chwng bwle mane rwjai ma chwng ang orono. Tabuk tabuk tumphlakha aswk khe, ano nugwi mankha ano kolom twimang, aswk khe tumphlai tongo tabuk. Hinkhe tabuk bandakopi songwi tongo, thok rwi songo, mai, mai hinkhe to mungkhano, hinkhe bandakopi munnai to tabuk. Aswk khe tang slip wngo ma vlog khaiya tongmani kok rok se maya wngwi thango, like tak tam sanai mani saimaya wngwi nya tamjani sajago, like thaijak nukha na norok. Tamjani song song wngwi tongkha, aswk khe tamjani tam tamjani sairjago. Je sana hwnwi bwkha phaimani abo saimaya wngwi thango tamjani. Khaije khaije loywngnai, hinkhe nuk nai mano tei vlog, daily vlog khainai. Mane content kaham wngthung, hamya wngthung, daily vlog khainai. Hwnkhe guys, norokno kaisa phunukna muchungmani naidi, norok mai thalik twi ma chakha, waisa phano. Ang tini ma chanai, first time. Ang dol rok phaimani. Mane borok tu hai ang waisa phano chanya je kho. Hwnkhe tini chanya gene first time kwchak jat. Tam hwn mo, o, tahamo, o thalik no tam hwn comment khai salaidi. Saibe tam jen tam thalik hwn si to tini bazar o nukha. Phalwi tongo. Khwnale ta ang tam hwn. Khe chanya gene tini puila. Hwnkhe tabuk kaisa chanya ni. Tei thokjana ang semi ang thalik rok ba chathaya. Ano mo kisa waisa phano ma chaya khubla. Tei mungkha mungya photo semi o thalik mungkha bahai colour wng semi ya chanya gene. Bahai le same haino kisa. Thalik rok thokjak thaiye. Ekdom try khainai sini guys. Taste bo same no bwlasa. Je normal thalik tong da. Aboni taste same. Same taste bwla. Guys, tabuk 12:30 bai tongkha. Hwnkhe atomsa tak se vlog bai rijak hwnwi muitu manwi rw. Mwtwrwi phai tong se connect hwnkhe guys, tini vlog aswk nang sinai. Aswk vlog rok chaliya, tei vlog liya na vlog aswk. Daily vlog bo tang khai cha, je mamani aboni kwrwi rwnai. Chajak kha bo chajak kha, chajak kha bo chajak ya norok. Tam khaina tong je ang je dino je khaimani abono phunuknai. Hwnkhe tei kaisa kok ano masa borok sao ani dol no samani. Tripura o Kokborok kok bai daily vlog wngwi maya hinwi sao. Mane daily vlog aswk naijakya hinwi sao Kokborok bai. Mane Hindi bai khaidi hai ta. Khe ang sakha bono ang Hindi bai khaiya, Kokborok bai khainai. Naijakha bo naijakha, naijakya khe bo naijakya. Ang ani Tiprasa rokno phunuknai, like, ang growth, mane, bar borokno phunukna muchungya. Chini Tripura ni no, chini Tiprasa rokno no ang phunukna muchung, like, baksa Hindi maya tongo. Khe borok bujiya, Hindi bujiya, hwnkhe Kokborok bai khainai ang, ani Tiprasa rokno ang entertain khainai, bairang borokno entertain khaina muchungya. Hwnkhe ang Haino ang khaiya Hindi bai, Kokborok bai khainai. Khe o vlog no chajak khe like tei subscribe khai rwdi. Chajak wngkhe dislike rwdi. Khe tini vlog aswk nang sinai, malai norok bai next vlog o.